Noo tore bado ase eng'ana eye, eng'ana eye goika tobwaterane actually na enkong'u ere, naende ebwate ebipengere ebinge ebinge but goika torabi toradeal nabirobio. Igwa, omonto naro ororo ere iga are omorebi kabisa, bono ekero are omorebi kamiri engencho eyio, igwa, ere bono ase akabwate nere emechando yaye, tari gotwara besa number one because tari gokora gasi. Abarebi bono akogenda ere oborebi atabwati besa, ase abarebi bande barabwo gochi ko abande bakare koraiba korwa mwabo, ere ere tari koiba korwa bwoye, ere bono akogenda ocapitalize baria baroo bare tayari barabwo ba baibire baretire, gose bakore chigasi chiabo baretire oborebi iga aria. Iga agoika oikaransa, ere tari korwa nyomba y'amarwa, tabwati besa, lakini noo are rioka, nogenda aye oria kware konywa, ogende osibe etoti yago ogende, naende kogochia koirana noo okomonyora omonto oyio are. Bono ere egasi yaye, iga are omogenki, obogenki gete bore efashion ya kipekee. Agoika bono agoika naki ake eke eke erwoti yaminto aye na omonto omuya omanyete naende egento nkeri nagogotebia, aye omanyete naende aye na esimba, aye omanyete aye na esimba, kwanza omanyete aye omanyete buna buna emori eria yago yakinire aria aye omanyete nonye na omonto agokoboria, erio bono yaani omonto oyo ochakire goturiga obokora gete, arenge gotebia oyo aonie emori gete ekare mwaye. Lakini akomotebia from na ango, ng'a aye aye ne esimba, aye omanyete omonto agokoboria, omanyete naende, aye naende nonye enchera ore ntogo ntokwobwate buna inche ninkobwate omanyete inche tingochiesa naye. Lakini ase tokomochengia obongo naki, omanyete aye nonye omori eria aa, ahaa nakoboria kwanza omanyete nonye your wife nakoboete sana, omombaka oyo ocha konyora riria atinire naki ki, baragocha nimbwate emori yane. Ogere oyo okore ki? Oonie emoyo. Gose omogambi amang'ana ayio, mpaka aanchere omonto oyo, ore ng'a gochia oyo nere okomotebia ng'a ayio agwenerete gokora gochia, omotebie naki eh mo- mome mombe mong'ere etoti. Ochi buna etoti eyio ekorigigwa. Number two, okonyora osibire aa, orore etoti eyio okopimire kare ng'a oyo okore ng'a besa nchiyo buya, naende ochire egento kende moino. Aah niache, aah tata esimba ng'aki igoro gwarikorete. Ng'a ayayaya ke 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 ke, aye nomonto omuya naigwete gokorangeria ng'umbu aria ng'a hee baba, eke riria narendete ng'a monto tagokuna oborimo, egento atagete naende netoti korwa ase oyio, ase oyio onde. Bono ere egasi yaye nere eyio okonya gocharenchia abanto, kwanyora rinde gose iga bare abagaka gete bare embwa eyio abakora, emekora gete ya abagaka amasio achiete magega, bagoikaransa ase gete bakonya kogamba ebinto gete babimete ng'a ng'o okoruga esieri aria. Oratogore, bakorora monto onde momura onde bw'ekenyoro abwo ore buya orure egasi na ere aete anyore etoti agende, bamoe ke ke ke, aye omwana bw'onchonga mpaka abande baimoke korwa ebirogo, omwana bw'onchonga kai kai kai, manya Grace naye tokogamba, aya nka seino, aye mpaka kaobe omogambi, inde abagaka gete, emekora ya oborebi, ng'a aye nkaria omochie oria oino, aye naye bwa eriso. Bamanya kogotogia bagotogia mpaka bakoruera ekerogo kore omwana, ng'a ikaransa aa ikaransa ikaransa aye nomwana omuya sana naende, naende aye kwanza naye ogwete iso exactly yaani enkoro yago iga ere endabu ase ande abagagete bakong'aina omwana onde, bamopimete bamorusie egento omobu bw'omobuko, aye ise oboronge yaani yaani abanto yaani etagweti eng'ina na ekegwa ise, yaani yaani nyang'era ndotungi na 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 emori yaye nabo oyio na omonto oyio bakong'aina omwana oyio ochire ase omosaeto. Orure egasi ote gosiba etoti akore ki? Agende. Bono rende enchera bamotokia bamoire mpaka ekerogo, orore naki ah, bang'ere ekero omwago ekemo, eki kere omanyete tari ng'a ekero omwago ng'a amacheso kere kere 280, 280, obwo na omotorero oyomo, naende osire, omotorero oyomo bwe chibando, naende osire, naende mpaka at least etransport ere oyo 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 oyoire oyoire etinga. Igo osirire oyio, bachia obagorera, banywa, bamanya komotogia ng'a omanyete naye aye, aye nomonto omuya sana, aye nomonto omuya sana kabisa. Bamanya komoria chibesa, abarebi emeki eye mbaro, bagosegete abande either baonie ebinto biabo, bagosegete abande either baonie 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 amaremo abo, bagosegete abande mpaka nonye agabonus bariete. Omong'ina akagachete naki omong'ina agacha inche nkore ase abana bane nachitumire bobe egacha eh, okonyora omonto akonya komochongeria basibe naki ah gochia naye noisaine, aye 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 ogorere abanto egento aye, aye omong'ina agoaka eboko, oria ochaka gochanga naki inche nakoiboka naki eeh nkwaria ebonus igaa gose egachire, omochani okune, gateme bono obugi na obugi eh. Mpaka omonto oria ochaka gochangarara naki ng'a mbuya ng'a mbuya naki, omanyete oimoke rioka gochia abwo bamosaririe omotwe, mpaka nyomba, ogende ase chibesa chiria orusie oo, naende agotebia mokaye ng'a nkure, gento ekio erio ogontebia, eh abanto ba kumbe nabo okongamba sika, osarie enibo eye. Abanto aba barabekwe amo barabwo okonyora bare etimu, abagenki abwo, bare etimu babekwe amo iga egurupu onye mbatato bare, bapanguswe kwanza, barasiarigwe amache amakendu ng'a sia, ekero basiarigwe naende basiarigwe sia, batebe bono turia. Omonto oyomo aba yaani okwo tari ogoita omonto ng'a otagete omoite akwe, we want to teach them bache into norms, bakore ebinto ase ekenyoro buna bitakeire. Omonto arakwe nonye korwa onye kabwate omwaka oyio riyo ri- risi igoro aa, egere rende risi erio oribalance, omokune korwa igoro ng'a ka ka, wewe do you understand? Omorigereria amaiso ng'aki ng'aki aye, ng'a ee ng'aki rende ng'aki ra ikaransa nse. Abagaka aba, korwa gwakabogete mambia gwachete omochie oyo, torachie ande, torakora kende, bono norakuna gosaberera abanto amarwa, aye besa chiago nchiyo. Abande nabaisia ebimura, bono bikoimoka ribaga bikoenda birosie na ebitunwa amatoke na bia mong'irito eye yacha echae, ebiria ase estage ase amatangamano aria, bakora omonto onde omogeni ah cousin, mpaka oyo otagere otari cousin, cousin ah cousin, ah cousin aye na omonto buya ekare ang'e epound. Abanto aba barabekwe amo. Bang'uswe emenyansu riere proper, tiga amang'ana ya ogopangusa omonto ogokora bosa ng'a mokune iga nini no, apanguswe buya eh, ekiagera iga atesete mpaka abana, akori mpaka mpaka akonywa mpaka erongori ya omwana because tari kogoaka hard, agotebia mong'ang'ina taiyo ba onye tigara ake onya gopima, onywe erongori ya omwana ekeng'werere ore iga abwo ng'aki moge momoe chinsa gete inche tiga ndagenda kwaye enchagu. Omonto abarabekwe amo buya, bamanye gokunwa buya kweri kweri, especially naende abanto aba okonyora ore oyomo obo babere batato onye bare batato oyomo naro chinda chiriete, magoro boronge are matanyenye, magoro matanyenye tiriri are iga tirirititi, yaani are iga agotacha buna esirasa, ase batato baria bakonywa that level bare abagenki, oye okonyora oyomo aro chinda chiriete. Amanye kobwatwa ang'uswe emenyansuri boronge properly. Na abamura babe round iga, abare ne chimbini, bamanye komuoyia chinda chiria, barete chintobe echi chi'emerato bamosae bamomitere iga aria. Ase akoimiaka amagoro konde ki? Amiterwe kabisa amanye komenya nsuri momentic, mong'use boronge, mobalance, mong'ese, yaani moimokie igoro ase nini, momente monyansuri oyio, moeke. Amanye kobwatokwa, amanye goteba buna bono ng'aki otagete acha tokonyora omochie aye goteba naki. Korwa rero, ngoika ng'ende mogondo, gaki goika ng'ende mogondo gaki, goika gaki gaki tinkonyirongoria omwana inche, inche tinkonyirongoria omwana. Yaani omonto oyio within a span of one week ase ebigwa mpaka omobere because aba abanto type type echi mbari goesia mobere. Okonyora esati iga riko rire ere eyo orakomore iga buna buna rigoko ria esuguri. Bang'use, tokonyora ng'aki, babeire abanto abaya, basoire kogenda ekanisa, basoire gwesibia, ayio namagoso torakore intwe sese. Think about it.